Wychodzisz do ogrodu z filiżanką kawy, tak jak co rano. Zaspane oczy, ten sam zapach świeżo zaparzonej kawy, ta sama poranna cisza. Patrzysz w to samo miejsce, w które spoglądasz każdego dnia, w róg ogrodu, na ten sam słupek, na to samo drzewo. Wszystko jest dokładnie takie jak zawsze. Twój poranek ma swój rytm i swój porządek. I to właśnie ta powtarzalność daje ci spokój. Ale dziś coś jest inaczej. Patrzysz w to samo miejsce co zwykle i nagle zastygasz, bo tam jest wiewiórka. I wyobraź sobie, co dzieje się dalej. Wiewiórka spojrzała na ciebie tak, jakby cię znała, jakby chciała szepnąć we gizret. W tej chwili zrozumiałeś, to nie było zwykłe spojrzenie. Była magicaja. W tej chwili zrozumiałeś, to nie było zwykłe spojrzenie. Była magicaja. Coś takiego przydarzyło mi się pewnego dnia. Z początku myślałem, że to tylko przypadek. Może po prostu zmęczona wiewiórka, która przysiadła pierwszego lepszego ranka. Tak jak większość ludzi, machnąłem na to ręką i wróciłem do swoich spraw. Przecież wiewiórki nie zwracają uwagi na ludzi, prawda? A jednak spojrzałem na nią, ona spojrzała na mnie, podeszła bliżej i zasnęła u moich stóp. I potem te same oczy, to samo łagodne spojrzenie, zaczęły czekać na mnie w ogrodzie każdego ranka. Czy to był przypadek? A może kryło się za tym coś więcej, niż byłem gotów przyznać? I czujesz coś innego niż zwykle. Dlaczego? Bo ta wiewiórka obserwuje cię, kiedy wychodzisz z domu, kiedy gotujesz w kuchni, kiedy czasem rzucasz jej resztki jedzenia. Nawet w nocy, gdy śpisz, ona cię obserwuje. Zna twoją twarz, twoją sylwetkę, każdy twój ruch na pamięć. Jakbyś i ty był nieodłączną częścią jej codziennej mapy. Witamy ponownie na kanale Sekrety Wiewiórki. Jeśli jesteś tu nowy, koniecznie zasubskrybuj, bo to, czego zaraz się dowiesz, na zawsze zmieni sposób, w jaki patrzysz na każdą wiewiórkę w swoim ogrodzie. Przez lata obserwowałem te małe stworzenia i dziś poprowadzę cię przez ich ukryty świat. Będę twoim przewodnikiem, a ty, krok po kroku, nauczysz się odczytywać znaki, których większość ludzi nigdy nie zauważa. Dzisiaj omówimy 8 oznak, że wiewiórki naprawdę cię obserwują. I co to oznacza dla tej cichej więzi, która rodzi się tuż za twoimi drzwiami. Od tej chwili nie spojrzysz już na swój ogród, tak samo jak wcześniej. Zostań ze mną do samego końca, bo 6. znak skrywa zagadkę, na którą zastanawiają się nawet biolodzy, a 8., ostatni, dotknie twojej duszy i zostanie z tobą na najdłużej. 1. znak. Są już tam, zanim cokolwiek zrobisz. Wyglądasz przez okno, a one już czekają. 1 na słupku, który zawsze mijasz, 2 u podstawy drzewa, 3 patrzy w stronę domu. Większość ludzi sądzi, że to zbieg okoliczności. Nieprawda. Wiewiórki mają niezwykłą pamięć i tworzą w głowie mapę swojego terytorium. Mapę, która obejmuje nie tylko każde drzewo i każdą kryjówkę, ale i ważne wydarzenia. Twoje przybycie o tej samej porze każdego ranka staje się częścią tej mapy. Wiewiórki uczą się twojej codziennej rutyny. Jeśli wychodząc rano czujesz się niemal oczekiwany, to uczucie nie jest tylko w twojej głowie. Zakorzeniłeś się w tym, jak te małe zwierzęta postrzegają świat. I uwierz mi, to nie jest błahostka. 2. znak. Reagują na ciebie zupełnie inaczej niż na wszystkich innych. Kiedy do ogrodu wchodzi obcy, wiewiórki wycofują się, zastygają na pniu albo uciekają na wysokie gałęzie. Wobec ciebie, jeśli zachowujesz spokój i jesteś przewidywalny, ich reakcja jest zupełnie inna. Niektóre zostają na miejscu, inne cofają się tylko o kilka kroków, by zaraz wrócić i znów na ciebie spojrzeć. Wiewiórki potrafią rozróżniać ludzi po rysach twarzy i zmieniają swoje zachowanie wobec każdego z nas zależnie od doświadczeń. I co zdumiewające, rozpoznają cię, nawet gdy zmienisz płaszcz albo czapkę. Wiewiórka nie rozpoznaje twojego płaszcza. Ona rozpoznaje ciebie. 3. znak. Patrzą ci prosto w oczy i utrzymują ten kontakt. Kiedy wiewiórka jest w pobliżu, stań nieruchomo i poczekaj, aż podniesie głowę i spojrzy ci prosto w twarz. Nie szybkie zerknięcie, ale spojrzenie trwające 2, 3, a czasem 4 sekundy. Oczy wiewiórek są umieszczone po bokach głowy, więc muszą ją odwracać, by spojrzeć na coś wprost. Kiedy wiewiórka postanawia poświęcić ci tę uwagę, znaczy to, że obserwowała cię już wielokrotnie. Jest coś dyskretnie niezwykłego w tym, że stworzenie ważące mniej niż pół kilograma przygląda ci się tak uważnie. Ale to jeszcze nie wszystko. 4. znak. Zawsze podążają za tobą, gdy spacerujesz po ogrodzie. Jeśli zastanawiasz się, jak to sprawdzić,
Obejdź powoli dom i dyskretnie zerknij za siebie. Jeśli idą za tobą, to znaczy, że ci ufają. Po chwili podejdź do drzewa, na którym siedzi wiewiórka i daj jej jedzenie. Potem przejdź się jeszcze raz, ale tym razem bez jedzenia. Jeśli mimo to wrócą, możesz być pewien, że wiewiórka uważa cię za członka swojej rodziny. Pamiętaj, jeśli ci zaufają i pozostaną ci wierne, zaczną cię chronić. A jak ty traktujesz wiewiórki? Czy jesteś częścią tego niewidzialnego przymierza? Z niecierpliwością czekam na twoje odpowiedzi w komentarzach. 5. znak. Wiewiórki, podobnie jak ludzie, porozumiewają się między sobą. Rozmawiają o nas. I dobrze, i źle. Jeśli źle potraktujesz wiewiórkę, pójdzie i opowie o tym swoim towarzyszom, a inne nie spojrzą na ciebie przychylnie, gdy zawitają do twojego ogrodu. Ale jeśli będziesz je dobrze traktować, kolejne wiewiórki same przyjdą prosić cię o jedzenie i wodę. Choć zwierzęta nie potrafią mówić, wyrażają to mową ciała, a twoja reputacja w ich świecie rośnie. Pamiętaj, w świecie wiewiórek reputacja znaczy wiele. Jaka jest twoja? 6. znak. Zaczęły ukrywać przed tobą jedzenie. To sygnał, którego biolodzy nie spodziewaliby się znaleźć w zwykłych ogrodach. Wiewiórka potrafi zakopać tysiące orzechów za jednym razem i nie robi tego na oczach wszystkich. Kiedy zorientuje się, że ktoś ją obserwuje, odgrywa cały rytuał chowania, choć w rzeczywistości wciąż trzyma orzech w pyszczku. To gra. Wykopuje pustą dziurę, przykrywa ją liśćmi, odchodzi z orzechem schowanym za policzkiem. To nie instynkt. To naśladowanie czegoś, co obserwujący dobrze zna. I wtedy wszystko się zmienia. Jeśli wiewiórka, mimo że na nią patrzysz, zakopuje jedzenie bez strachu i wahania, możesz być pewien, że ci ufa. A jeśli pewnego dnia znajdziesz orzechy w domu, pod kanapą albo pod stołem, dołóż obok kilka kolejnych. Wtedy zacznie postrzegać cię jako kogoś bliższego niż własna rodzina. Pamiętaj, wiewiórki, tak jak ludzie, czują miłość i emocje. Choć są zwierzętami, czasem potrafią być zupełnie jak my. 7. znak. Alarmy wokół ciebie ucichły. Wiewiórki są o wiele bardziej gadatliwe, niż nam się wydaje. A dźwięki, które wydają w obecności ludzi, to jeden z najwyraźniejszych sygnałów tego, jak klasyfikują daną osobę. W ogrodzie, w którym ktoś jest obcy, alarmy włączają się za każdym razem, gdy się pojawia. W ogrodzie, w którym ktoś jest bezpieczny, te dźwięki milkną. Następnym razem, gdy wyjdziesz rano na zewnątrz, po prostu słuchaj. Czy milkną w chwili, gdy się pojawiasz, czy spokojnie szukają dalej pożywienia. Czasem podnoszą wzrok, patrzą na ciebie, a potem wracają do swoich spraw. Ten pejzaż dźwiękowy to ich ostateczny wyrok na twój temat. Słyszysz, jak językiem ciszy szepczą ci to, czego nigdy nie powiedziałyby wprost. Zostań ze mną, bo ten ostatni znak pozostanie w twojej pamięci najdłużej. 8. znak. Wiewiórka wybrała cię celowo. Wszystko, o czym dotąd mówiłem, opierało się na nauce, ale twoja obecność w tym samym miejscu, o tej samej porze każdego ranka i obecność wiewiórki, dzień po dniu, jej stopniowe przywiązanie do ciebie, powoli utkały między wami więź. Choćbyś nie wiem jak bardzo temu zaprzeczał, czy się mylę, zacząłeś ją rozpoznawać. Nacięcie na uchu, nieco inny odcień ogona, sposób, w jaki przechyla głowę, a ona zaczęła rozpoznawać ciebie. Czasem podchodziła bliżej niż inne, czasem po prostu siadała na słupku i była tam, gdy piłeś poranną kawę, albo przysiadała na trawie, kiedy myślałeś o kimś, za kim tęskniłeś. Miliony ludzi przeżyły dokładnie to samo. Wiele z nich to wdowy i sieroty, wielu żyje samotnie. I wciąż ta sama historia powraca w komentarzach. Była sobie wiewiórka. Wybrała mnie. Wracała raz za razem. Nie chcę obiecywać zbyt wiele i nie powiem, że wiewiórka rozumie, przez co przechodzisz. Powiem jednak jedno. Wiewiórki naprawdę potrafią rozpoznać konkretne osoby i pamiętać je całymi miesiącami. Kiedy wiewiórka każdego dnia wraca do tej samej osoby, kiedy zaczyna cenić jej obecność, to znaczy, że dosłownie ją wybrała. A jeśli to doświadczenie miało dla ciebie znaczenie, jeśli ta mała, niezmienna obecność była przy tobie wtedy, gdy jej potrzebowałeś, to nie naiwność, że potrafisz to zrozumieć. To twoja nagroda, zupełnie nowe spojrzenie. Ta mała wiewiórka, która wraca rok po roku, uznała, że twój ogród jest
ważny pośród wszystkich ogrodów jej świata. I od teraz twój ogród nie będzie już dla ciebie zwykłym ogrodem. Stanie się wyjątkowym miejscem spotkań, które należy tylko do was dwojga. Zwierzęta w ogrodzie nie zastąpią ci ludzi, których kochasz albo których straciłeś. Ale ta obecność jest prawdziwa, tak samo jak to uznanie. Pamiętaj o tym następnym razem, gdy będziesz popijać poranną kawę. To małe, rude stworzenie na płocie nie tylko na ciebie patrzy. Ono naprawdę cię zna. I od dziś, za każdym razem, gdy wyjdziesz rano do ogrodu, spojrzysz na to miejsce już zupełnie innymi oczami. Zanim się pożegnam, chcę cię o coś zapytać. I bardzo zależy mi na twojej odpowiedzi w komentarzach. Czy spotkałeś kiedyś wiewiórkę, którą nauczyłeś się rozpoznawać i która znaczyła dla ciebie więcej, niż się spodziewałeś? A może najważniejsze pytanie brzmi tak. Co ta mała wiewiórka tak naprawdę wniosła do twojego życia? Napisz w komentarzach. Twoja historia może okazać się właśnie tą, która kogoś innego poruszy do głębi, bo właśnie na tym polega prawdziwa magia. Więzi z naturą, która jest tuż za twoimi drzwiami, czeka na ciebie znaczenie, jakiego nie znajdziesz nigdzie indziej. Jeśli coś w tym filmie cię poruszyło, podziel się nim z kimś, kto twoim zdaniem również może to poczuć. Może właśnie ta osoba potrzebuje dziś usłyszeć, że nie jest sama. Nie zapomnij zasubskrybować, zostawić komentarz i włączyć dzwoneczek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Sekretów Wiewiórki.